Ada hingga hai Jotono Sikla blog so hai Jotono lamsogo hingga tini bahino ang tai kisa blog senampika omong kha sini kami wo motamuti singar bangu जोंखो तो पारा Kaisa ba जोंखो sini bagai ke borong no onek haisi gahain bagai tai Kaisa belai ni singar kaham tongo gahain bagai ang bo bai tini blogs khlaine nei tini video mas namkha tam bagai hangke जों parao simi rwngui tongma baingya जों dunia no phunungnani nango sini talent no phunungnani nango hangke omoni bagai tini hai जों blogs khlaifinai ani cameraman kabangma jagao blogs khaipro bono camera kha khlaio hangke aboni logibo bini uklogo kaisa huijak talent tong abono tini joto dunia ni bwskango phunuk sinai hai hinui o blogs no maklaika hangke abo tai kebuya sini ang phayong Samuel koloi bini khuktui जों tini rwchapna tangsa tangnai khana layano je je bini je huijak talent tamo cameraman ni logibo je bini bisingni rwngui tongmani abono जों tini nailene phari hingke sini yang sini takhuk Samuel no ang jotono sini rwano yang naidi nainai ke mokhang chere sa khaike nungnaiko genji rok sumjak phano omo suta packet bara dama kahaisi do rwchapna khana puro se marung jagan moro hingke phari tai ler yawoi जों bini khuktui rwchapna tangsa tangnai जों khnai nailaigram Jotono hambai tai o dada ni channel o Sikla blog o hingke bini channel no naitoma bagui no hambai ang to hapano buisu bang ringya hapano ang kosis khainai sini sar bimal no ang markhan chala gugan hingke bini channel no chalai tongkhangke like khaji share khaji tai subscribe khaji ta sini sar bimal no khnaribo nang angsiwo nini Kwrwng anoringmani angsiwo nini Kwrwng anoringmani taring-sidi ani bumung mitikma kariyoksoga angsiwo nini Kwrwng anoringmani nini Kwrwng khnaui angle shampili rwktarma nono ha nini Kwrwng khnaui angle shampili rwktarma nono nongle siyana bumung khumani ongkhna salba saldongni kwbang mitikma kariyoksoga mitikma kariyoksoga angsiwo hambai bah markha tangkhable je sini legend Bimol Deborma boto bokathang tongla pro asukha markha bini rwchapmung sini Kokborok sanai ni bisingo Kokborok rwchapmungo जों khanai phaio serai sikini simi जों asai sansimi borsabai phaimani hingke bini rwchapmung asuk kwcham asuk rwchapmung khorang kolja akolja rokno nini khutui khnamani taisa katal khe thangsa phima haima tongkha hingke nini khorango kisalai juda tong haisi nung जों hai sadono borok haile wngya rwchapmungni hafaro je ang ma hanmani joratui hingke tai tangsa khnanamo जों phir taisa sini Rwchapna Kwrwng sini sar joyontoni bini rwchapmung tangsa nini khutui khnanamo so abo kaisa no nung gisa rwchapai khnaigrari au khnaribo angbo chini sar joyontoni angbo rwchapai naisini dada ano share khai puma ba rwng ringya phano
시기 동안은 먹을 필리야 너너 능내 나이터 날 시기 동안은 먹을 필리야 너너 샥샥 너 아이나 못다 날 시기 아이나 라치 작의 바이 탕나세 샥샥 너 아이나 못다 날 시기 아이나 라치 작의 바이 탕나세 날씨 너무 좋게 아니 먹걸로 능 날씨 너무 좋게 아니 먹걸로 능 날씨기 무슨 날 통강내 샤와는 니니 먹걸 보나이토 니니 부금 보나이토 니니 국수이 보나이토 니니 샤크 보나이토 니니 먹걸 보나이토 니니 부금 보나이토 니니 국수이 보나이토 니니 샤크 보나이토 아니야 르티 모톰 뜨르르 마지러타니 바하이니 마리 오 아니야 르티 모톰 뜨르르 마지러타니 바하이니 마리 따원 코디 녹니는 부이물랑 자와는 구원한가는 따원 코디 녹니는 부이물랑 자와는 구원한가는 능내 나이도 날씨의 동가는 먹을 필리야 너너 Ba Anglai belai ni khana thokjaka gan naro live khanai negrari chehra nai musang ya haisi ge bo sini service bimol ni Rwchapkha sar joyonton Rwchapkha asuk legend singer no se boka phai rikha tabuk tai ge request sini service sida kasam singer bura singer mang tini nono risini Chamung Abono tangsa ani biwar songi bagai kisah neng Rwchapai khanai fikrari 함작 막들이게 함작을 아카무노 함작 막들이게 함작 그만 니니다니 두시 나이통 그 함작만 드마 아니 바두시호 함작 막그르이케 비시 사탕의 비싱니 파이카 사장 나이 콩노 드마카티카 오 비시 사탕의 비싱니 파이카 사장 나이 콩노 드마카티카 오 함작 막그르이게 함작을 아카무노노 함작 막그르이게 함작 그만 니니다
Hamjak makrike Tagirilia Nini mokolo Oh hamjak ma Saya tatong di sawur jadi Nini paitagi kotong maho Hamjak makrike Belai ni khana thoka sini sar bisuna ni Rwchapna no botai gisa modern khlai omono khorang taisa sajogoi borosapkha belai ni kaham hingga naidi busuk sini kami Bising Basang Rogo Rwchapna no hamjaknai busuk Bising Basang Huijak Tong hai talent ganang kami o serai abon bagai norok sini takuk Samuel koloi bini Rwchapna no sajagoi khana thokjagoi tong khangke norok si koloi blogs no subscribe khlailajari share khlailajari like khlailajari tai bwskang salrogo bom hai content khlaini bo norok kisa suggest khaidi tai kaisa tabuk haini hai जों आं अकंनो मासाफिरो ताबुक तो पान्दा सीजन कालेबारि सीजन पद्रे पद जों ताबुक प्रोग्राम रok खायो नरक जों ताकुक सामुएल न नरक नि जेकुनो प्रोग्राम रगो Rwchapna ni musung kangke ang description no bini number wano नरक बोबाय contact खालाय मानो हंगा आसुन हामबाय दिनिन ब्लॉग्स जों आसुक जरा तंगाइसवानो next time हाय काताल ब्लॉग्स तुबै नरक बागै फाइफेरानो जतनो खुलुमखा हामबाय